Una vez más con ustedes, queridos amigos, estamos con esta moto Jector. Vamos a hacerle un cambio de tubo de escape. Como podemos apreciar, amigos, esta moto es nueva. Es una moto que el cliente lo ha comprado recién. Vamos a escuchar el sonido del tubo de escape. Les comento que el amigo, por capricho, por gustos, en gustos y colores nadie manda, y le recomendamos que cambie por otro tubo que tenga un sonido más fino, más suave. Vamos a escuchar este sonido que el amigo no le parece, no le gusta. Vamos a cambiar el tubo de escape y vamos a ver la diferencia, cómo suena el nuevo tubo que vamos a colocar. Vamos a sacar las tuercas de acá del tubo de escape. Ahí el tubo está saliendo. Aquí apreciamos el tubo que nos va a dar un sonido mejor que el anterior. Vamos a colocar el nuevo tubo, amigos. Colocamos de esta manera. Lo vamos a dejar ahí para poderlo ajustar. Así es como va a ingresar ese tubo. Bueno, amigos, ya pusimos el tubo de escape. Vamos a escuchar el sonido del motor. Bueno, amigos, lo que esperábamos, el sonido ha cambiado. Con este tubo de escape la moto tenía un sonido más fuerte, como ustedes lo han escuchado.
Y con el nuevo cambio de tubo, amigos, que le hemos hecho, tiene un sonido más suave, miren. Vamos a prenderla. Efectivamente el sonido ha cambiado. Y así es como se queda la moto Jector. Muy bien, amigos, si te gustó el video no te olvides de suscribir, déjame un like. Hasta la próxima.